Awak ngailingad na kumalatan itinagan nga Agnes. Tinak istoryaan ita kat may papan iti asawak asigod nga iso ti agtagtagi balay da siyak kat nga rod ti adda trabaho na. Ngam idi iso na tinaaddaan iti trabaho ken napadas na tinagsweldo wenno nakaiggam iti kwarta ken laat metlatan ang imato ti purwana. Ket tapno nalawag ti amin rugyak nga rodan ti agsalaysay. Oliver! Hoy, Oliver! Lang. Ay, ulay kan. Big-bigat nga matmaturog ka. Ang makatuturo ka nga rod. Di maturo ka. Ay, sus, awan mo, Oliver. Talaga nga awan aasensuan ti biyag yun nukasta ti aramid mo. Nagdakilan ka bagi. Ngam day tasadot mo ti pangpangrunam. Ninanang mo. Talaga mat. Awan kit di babain mo Imbes at tulungang di asawam. Saan? Taagbidag kamot adon kabayatan ti panagtrabaho na. Anya ti kayat mo asawon ngay. Iton to pailaang ti aglabakan aglinis dito'y balayo inton sumangpat. Kasta ka di. Saan mo't ananang? Saan mo't nanang? No talaga ka mo ilang. Bisi ka kumamot ti mga ramid ka dagiti matrabaho dito unag ti balayo. Iti kasta, maragsakan mo't ajay asawam. Kat gusto na Di upiksahan sa uyo. Tama nga lumang dagiti karuba. Nakababain. Apa, hindi mo kaya't amaamuan dati kinasadot mo. Gusto nga rodin na anang. Alawanin. Aramidag ang tibagbagayo. Nasayaan mo ta si Mang Pagkan bakit? Lagi na nakabailaan. Taos tuntuin maluto tilutlut wag kasi dahil tayo. Ne, mas daawak sa alakay. Ha? Na-ameris ko arumbang lang mo tatulungan ka. Iso ang nagluto ako na. Tapno saan nga isupay nga ramidam. Nagsaya atin no kasta. Kat, anya ngay nga rutin luto maapang rabyan tayo lakay. Sinigang akar ni tibaboy bakit? Ay na, nagimasan no kasta lakay. Wala. At damot na bati itinted mo nga igatang ko iti darat yung semento. Iso nating gatang ko iti sitarin tayo. No kasta, nagatang mo nga rod amin ng dagiti materyales ang mausar para iti extension ti kusina tayo. Wala. Kompleto ti mausar bakit? Nasaya at mat nga rod no kasta. Kat, kaanong may arugyan nga aramidan? Rugya ako nitong bigat. Iti kasta, malpas sa dagos. Sige nga rod lakay. Apay, di ka mangayap iti kadwam? Saanin bakit? Inuti ko, tayo supay man ti maitangdan. Sana balik ta kabalak man. Kung may sa, pasidlaan mo tayo jay. Ay katsi ka nga rin ti makaamuan lakay. Angam no ka sa pulam ti kadwam, mangayap ka lata, iti kasta saan ka amarigatan. Sana, di ka kadagdanat, takabaulak alagpasin dahi dya asisyak. Danag mo na ya. At iti kwarta pagpalingkim lakay. Ano sampay lang ti mapanagpalingki ata ni talaga adyak masango. Wen, awan parikot iti dahi tabakay. Awan nga trabaho, di siyak ti mapanagpalingke. Kang runaan ita amin, siyak ti agtagibalay, ken mga sikaso kadagitan nakta. Banag apagyamanak unay lakay. Makaginawa akmat no ko At least, saan ko na pang panunutan dagiti matrabaho dito'y balay, kalpasan ti trabaho. Awan ang yaman na bakit? Syakit di at rumpang agyaman ken ka, tas ika ti agbirbiro para iti pamilyata. Naimbaglakit din ko nam ata na pagasatan akmat anaawat iti trabaho. Tano saan ay kat amangan no agpada nga awan trabaho na ita. At tanto kat maipadamag amay sa pamilya anatay iti bisin asi mumulagat. Ay, jak mo't kitulok ano bilang bakit? No bilang taon trabaho, ay ikarigatak mo't at agsapul iti pangkitak ng pasparigan. Nga ta? Kapuan, awan man labilib mo kanyak ako na akon bakit? Saan mat nga iti awan ti bilib ko ken ka Oliver? Ti kanyak lang. Arami ti pakakitaan. Saan apuro sa ulaeng? Dahil pag nauras mo, Oliver, anak mo. Na kayo magdadranang. Umunod kayo
Yung kayo kapit sa kusina. Ipapabalay yung tanay. Saan kayo amasikaso? Adupay taramidag. Nay, si kamot nga agpay suntag linlinis, anak ko. Kapilitan ah. Tawan mo't nga rin trabaho nanang. Analusa kon ati at tagibalay. Tapnuri kas kasano kat matulungak latamit asawa. Di mo't isumot lang ti kunayo iti kanya. Ay kat nasaya at mat ano tinungpal mo timbilin ko kan ka, anak ko. Wala lang. Kasta ti kinatulnog kong anak. Agmay may sakala nga rod ita dito'y balayaw. Uy, simrag ni Agnes iti trabaho na. Napan mo't nag-eskwela tag itubing. Isungag may sakit at iti balay nanang. Apay no padasam mo't nga mintag sabol iti trabaho manak ko. Tani, nakababain mo't kadag iti nakaikamangam. Anya laangan nga iti ibagada, numaamuanda nga aging gaita kat awan pay laang trabaho. Agsapsapulak mo nanang. So na lang to talagang awan pa nasapulak. Di ka agsardeng aging ka makasapul ka anak ko. Mano atawon mo ten ati asawang tagsapsapul. Apay, di ka mapain. Ah, Sika ti lalaki. Iso arubang nalaang ngarod, asika kumati ang trabaho para iti pamilyayo. Agkitantan nga agawid, friend. Uray umunakan, friend. Madamdama akbay nga agawid. Di mo ibaga nga ag-overtime ka manan, Agnes. Kasta nga, Rodruby. Talaga nga ag-overtime makta sayang mat. Iso nga uray umunakan nga agawid. Ay sus! Sobra matdaytan akin nagagat mo, friend. Masapol nga agagatak, friend. Tapno saan nga agbising ti pamilya. Kan maysa, amumat asyak lang ang trabaho. At least kan ka tadda trabaho yu adwakin nila kay mo. Pagtrabaho mat ngamin nila kay mo iti kasta adda katulungam. Labayag mat nga agsapsapol, ngam awan mat masapulan na. Barang ano addan tumat lang mabirukan na. Tapno dwa kaminton nga adda trabaho na. Sino di kinasarita may cellphone bakit? Napayag kayo mo na nagsarsalita. Ni Roy aka nakaklakay. Di ka kay Suna, anak ni kabagis mo, Felix? Wun. Kapay ka nung kayo nawagan na kabakay? Damdamagan na ti cellphone number ni Oliver. Saan na ka nung amin ang makuntak? Di namot ka nung mabirukan ti Facebook account na. Iso nga imbilin na ti panangtad ko iti number na iti anak ta. Tapay ka na. Agkasapulan ka no ti kumpanya pagtrabahuan na iti security guard. Kat ni Oliver ti kunana nga i-rekomenda na. Ay, kat nagsayatin nga, no kasta bakat. Gusto mo't tapno agtrabaho mo't di anak ta. Talay, nakababay ni ta asawa na. Mano atawon mo't ani Agnes nagtrabaho para kanakwada. Day takot nga rod lakay. Iso apapanak ijay balay da itamat laang. Mapan ko itadkin ni Oliver ti number ni Roy. Iti kasta, makapagkinuntak da. bakit? Adda ka di ba Oliver? Kaya't kung agtulag ta. Agtulag ka iti, anya lakay. Isirek na kanunin san Roy iti trabaho. Ha? Anya ngay at trabaho ti pangisirkan na kan. Security guard. Ay, kat mayat Mayat talaga bakit? Ngamin, saan lang basta security guard? Anya ti kayat mo asawan? Am muna ka no tibos iti dayjay nga agency. Iso ang mapalinak nga i-rekomenda iti nangat nga ato a posisyon. Nagsaya atin ngay no kasta lakay. Launay bakit? Kaya't anya ngay ti ko nam apagtulagan ta. No bilang tamaawat ak iti dayjay trabaho, agresign kan iti trabaho. Ha? Wala, tas si kantumot tin tagtagibalay. Sikat ti mga sikaso katag iti anak ta, tas siyak tumot tin tagtrabaho. Ay kapun day talagayam. Kay kayat kun atap no makainanaak mat tani. Manu atawon mat asyak ti nagtrabaho. Wala, ag inanaka mo, tas siyak mo tagtrabaho bakit? Sapay la ko mga rod ta maawat kamutan iti ibagbagam nag-applyam, Oliver. Sigurado tayo na bakit? Ngamin, agda ni kasinsing Roy jay. Isukan ti makaammo amang isirek kanya. Yes!
Yay! Agdang trabaho pa kayo. Agay, so? Uwin, Ay, no, nagsayatan ngayon kasta na kay. Kamaudyanan na at damot lang ang trabaho. uwan pa kayo. Siya akong tagtrabaho. Iso si kamot pa tagibalay ita. Katun, awan parikot iti da italakay. Kaano ka ngay ngarot amang rugi? Mangrugi akto iti umunang hal daw ti sumaron na abulan ba kayo. Ayun, mayat ti umuna nga aldaw ti bulan, apan ang rugim lakay. Say-saya ato ma, iti kasta, agbayag ka iti trabaho. Uwan ba kayo? Siyak pa iti ko lang. Katnoin ka rin ikasinsinro iti pan nakaipromot ko at agos. Ingkari na nga iso ti makamukan niya. At ayo adakdakil ti sweldo ijay ta private company. Wan, ngam oray no kasta, di ka unay mang namnama lakay. Basta aramidom latta kumaana saya at ti trabaho. Iti kasta, mayat ti record mo. Umusta nga iba kayo? Anya ti madama kiti anak ta. Naawat ka di mo't lang iti naplayan na trabaho. Wan lakay, naawat ka numot. Ay kat nasaya at karon ano kasta. Kamaudyanan na at damot lang yung trabaho na. Wan, pinag-resign na nga rudin ni Agnes iti trabaho na. Taiso kanumot ti mga sikaso kadagiti anak da. Ni kanumot Oliver ti trabaho. Rumbang lang nga ni Agnes ti agtagibalay. Taisugag nga ron ti babae bakit? Wan husto magkit di itadan trabaho jay anak da. Tani, siya ko di mababain kada abalayan. Agpadatan abangay. Oras siya. Kasta unay abain ko kanakwada. Iso na saya at magtadang trabaho na. Agnes, bakal! Agnes! Apay ayan lakay. Bigbigat aday tamanan ngiwat mo ti mangmangeg. Adda akla ang mat dito'y abay mo. Yung kasla adda igayruar ti kasarsaritan. Wala, tapno manglag mo ti bagak. Dahil tamot lang kami ng cellphone mo ta sa asikaswang. Na, Isaganam ti pagbadok. Agraman sapatos kin medyas ko. Iti kasta, dahil talayan mangiso ti aramida kinton malpasak nga digos. day taman ni, iso ti nakadisto di tayan ti sofa. Idi pa'y larabi nga insaganak dagita. Ti kalugong ko ay. Day ti mano, adda iti rabaw ti TV. Isaganam ata mga lumalipata. Wen. Anya pa'y ti pasaganam, Oliver. Awanin. Basta siguradun lang nga nakasagana amin na gito sa Nakasagana nga rod aminin. Dabulit ka mo. sige nga rin tagdigos akong. Tani, alkawon. Maladawak manin o kastulaan. Na, una yan ti asawa. Agkaiwara ti medyas kan sapatos na dito'y salas. Ay, una yan. Oliver! Oliver! Ang dati ni si Red. Agsuksukata. Abaya. Apay, adi mo lang mayornos matan ti sapatos kan medyas mo. Agkaiwara mo't dito'y salas. Ay, kat iurnos mo matan tani. Nabambanuga ka na pa nagtrabaho. Anya? Ay, Wayne. Itimplanak bangkit titi kabay. Kung iyalamitan na kiti sandwich. Tamirinda, gintong matanda makabayatan ti panagbuyak iti TV. Awan samat aramida. Di si kan tagtimplakan agaramid iti sandwich mo. Si kamot tun atani. Amumot ang nabambanog ka tao. Pag serbyan nakmot ita tasyak mo ti at trabaho na. Oliver? Alam na. Ingkan iti pangibabaw na ka. Agawam, tani. Makakapi ako na yan. Agnes! Iyawatan lakman pa iti dalaw. Diyan alamis. Ikami dais na. Mabit lang tani. Diyak mapanawan ti lutlutwag. Ang mga numaksal. Ay, una yan. Mabitla ang makain inuma ko na yan. Wan, mabit lang. Umayan. Agawa ama. Oh, ato yung tidanong adaw-dawatong. Urek lang na bang arang nga minum itinalami sa danom. Tansinilas ko ay. Sabi mo tayo na. Day taman ni at dagita sirok tito gawan. Iyawat mo mga rod. Ay, ulay kan, Oliver. Nagasidag lang aruden kan ka. Nung payawat mo pa ila kanyak mat. Apay, at na reklamo mo. Ha?
Nalipatam sa mo to na siya nagtrabaho. Nalipatam sa mo to na siya nagsapsapol para itinay ito pamilya. Nalipatam mo, Agnes. Ay, mana, tapno di mumut ko na. Sige, siya kung ti mga na iti chinelas nga asidagkan ka, tasakto iyawat matlakan ka. Basta, agtumpal ka mo't lagayap. Nagatupay lang nga saong. Kahit kumusta kayong matern, anak ko? Kaasi ti Diyos, nasaya at kami matlat tananang. Da kayo ngay, kumusta kayo matern? Naimbag man ta nakapasyar kayo dito'y balay. Word, talaga ngayong gagarak ti imay, anak ko. Nadamag ko nga main nga at dagayang mong trabaho di asawam. Ay, wala nang. Pudno day ta nadamag yun. Ay, kat nasaya at kunaklaki din no ag nanayo nan asikalatan ti agtrab-trabaho para iti pamilyayaw. Kasla na sa isaya at paikit di akas ta kumaan nanang. Ne, anya ti kayat mo asawan anak ko. Masurunak yun ni Oliver. Manipod at dan trabaho na. Kasla limas tugmatan. Anya, day tatipod no nanang. Kunang mitlan asinon. Agasang man ka naglaing nga agibaon. Uway dagiti banag nga adala nga rudin iti asidag na, ipayawat na pailaang kanyak. Iso ano maminsan, talaga ang masursurunak iti asawak nanang. Ay kat ano, samun ati asawam anak ko, amangan no na bandog mat iti trabaho na, iso akasta. Ti kanyak laang mat, no na bandog, ibaga na saan akas jikit din ti trato na kanyak. Sa bagay mat di ay kat kasaritam to adi asawam anak ko. Damagam no apay akas tamit tanti og ugalyenda. Ay nasaanan nanang, bay amon. Sigurado asyak tumanan ti dakas no bilang laang. Nakatrabaho ka nakasweldo laang. Kunang mitlan asinon. Ngima tumatan ti purwana. Ay, masurunak. Sa rin ang tinagkaw po, Magnes. Naggapuak ijay balay tigayim ko. Anya tigil nagarami day. At dala ang nagsaritaan mi may papan iti trabaho. Anya man na ng trabaho day ta? Abay, naumakan na ayang at tagtagi balay. Imbis nga glinis kakit diti balay, saan to day takit din mapan makichismis na naramilam? Na, kat na itaakla ang amapan ijay balay darupi. Ita, kasakit din ti bagam. Puno man. Mamwakla nga ta sa baling arabidan nyo. Talaga makabil ka. Oliver! Ato'y disuldo. Sikan ti mapanagpalingkin doon bigat. Makaamu ka namang budget iti dayta. Iyan anay mo. Saan man nga minatilag at katangag? Nagiti importante lang tapno makatipid tayo. Wan, di ka agdanag, taamok mat ti mangi budget. Kahit nakaluto kan. Wan, itay pa'y Ingka nga rin isagana ti pangrapyan tayo, tamangan tayo. Tanay, kastao na yun, abisin ko. Mukhapasurong na kita ng tao! Apa yan, Oliver? Asino man yan, ti pagpupututan? Nagitawaran ba'y na pasipsip ito opisina? Inom! Masurong na ka talaga! Apay ngamin ayan, anya tinapasamak. Awanin na! Nagkatahon iti trabaho! Anya, kaapay mat ngay. At nangarot ng ipulong kanyak kapit ikalayo na pan nakaladaw ko. Kititakas na, natanunan nakpay kahit may nakaturo iti site. Anya? Salpagkit din. Inapalan laklakit din. Iso ang pinaimbestigado ti lisensyak. Gaputawan maipakitak, inigkadakon. Kunak mo madamatipan na kaiproseso ti lisensyang ka-security officer. Diya ko niya asikaso Tayong karimot nga rot ni Kasinsinroy nga iso ti makamukan niya. Nagtaligak, takuna namot nga adam amuna abaker. Yung, awan mo na ramidan na, iti inikabdak tinangat nga itong official agency. Daytan ti bagbagak idikan ka. Saan aga po taad da baker, wano kapit mo, kat maaramid mang tikay-kayat mo. Nasaysaya at matlaan no agdanan ka iti umno wano legal a proseso. Yamok agad ti mismo amanis mit ti kumpanya ti kakungkuntak ni Kasinsinroy. Samot gayam, awan na awan man ang trabaho, bakit?
Naimbaglangan taapag husto a hiring manen ti sigud a nagtrabahwak isu a ginundawayak manen tinagaplay. Ket kaasi ti Dios naawa takmet. Aging gaita siyak ti agtrab-trabaho ket nilakay kumanen ti agtagtagibalay. Kidawak ngaylingad na kumalatan iti nagan a Sharon. Balasang akpaylaeng iti tawen ko at 35. May saak nga OFW dito'y Taiwan. Agtrab-trabaho ak dito'y balasiw taaw tapno makatulong iti pamilyak. Ket mamati ak nga adda agururay anapintas agasat kadagiti tao nga ammuna ti agsakripisyo. Isu na laeng takabayatan ti kaaddak dito'y abroad, jak ninamnama amat nagtiriknak iti lalaki ajak metpulos inarapaap. Rugyak nga rodan ti agsalaysay. Frank, nalpas mo ka din ti dadaitan? Wala. Sakpay ti ko na. Ay wow, nagdaitan? Siyempre Amay kapoy. Yeg mo ti na dumadadaitan, patulungan ka. Iti kasta, malpas sa dagos. Saanan, Frank? Nakababain mo't kan ka. Sana balita malpas kumutanda ito eh. Asus, at dapat nabain mo mat kanya kaya. Katun mo't Oray kas kasano, at damot pa nagbain ko Saan akas kadagiti daduma, di tama ng gundaway. Nang rona kat oras pa'y laang ti trabaho. Una yeg. Yeg mo kit dingag paiso. Tulungan ka. Iti kasta, dara sa malpas. Yam, ilibre na kiti lunch. Anya! Kasana, ilibre na ka de, Alamunan! Ayos! Hello, Frank. Hello, Sharon. Nangan ka ka din? Saan pa'y nga Ruth? Si Kangay? Saan pa Kayat mo tarumarta? Intamangan? Sa dino? Agbirok tayo iti mayat apanganan. Warsan, iti sigod langan na pangpanganan ta. Naumak ijayan, Frank. Mangbirok talangan iti sa bali. Okay. Ilibre nak? Wana, awan parikot iti dayta. Basta sika. Okay. Mabit lang nga Ruth at palasa ka. O sige, agkita tanto ni train station. Bye. Sige, Frank. Bye. Ay, nagsuga ka. Uray siyak nga Ruth. Ano, kastaw na busog ko. Nagimas ba nga mintibakan dito eh. Huwag nga ron. At kamanan, baro at tambayan ta. Huwag nga Ruth. May mayat dito yung mitisigod apang pangananta. Ay, wala. As si Dagpay ko na. Kat kasano? Agawit ta ka din? Madamdama pa'y Inta pa'y magmag na iti park. Pag-isistoryaan, kan pagpalpalpaan tamot langan. Okay. Mapanta ka Ruth and Frank. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Kasi ti Diyos, nasayaat kami mo't anak ko. Si Kangay, kumusta ka mo't ditan? Kumusta ti trabaho? Okay lang, Nanang. Pasensya kayon no itaak lang nga makaawag. Kanayon namin ti overtime mi. Rabi iunay no makaawid ak dito'y dagus ko. Iso nakaturog kay mutten. Okay lang anak ko, mawatan da ka. Amumi mo't ama kumikom ka iti trabahom dita abroad. Okay, kumusta man ni Tatang? Kasi ti Diyos, naimbag mo't anak ko. Nasapa man arimwaran napan ijay talon. Kitain nyo tadi naliwayan at tumarandag iti agas na. Kan masapul mutlaang regular, di pa nagpa-check up na. Word, inton lunis man hindi follow-up check-up na anak ko. Sige Nanang, mangipaw itak to'y taramatin nyo. Saanan anak ko? At dapay matimpaw it mo idinaudi a check-up na. Mangipaw itak latan Nanang. Ang mga nagdaman ng agas na, gatangin nyo. Kan igatang yung mutlaangan, kadagiti masapsapul yu dita balay. Frank, kayat mo ka di? Tagid dan tamanin ang mga daw? Ay, katwa na. Amo matan, jak amo timang paay. Nangaronan si kati agawis kanya.
Mabit lang, ha? Irwar ko tibalon ko. Oops! Charan! Nay, nagadumot daytan, Frank. Siyempre, talagang amin ngayon lakam ka. Good for tonight, oy. Wow! Tinola! Wine, amok namin nga isuti paborito. Gusto nga isutin luto ka binalon ko. Ops! Daytoy mo tibalon ko. Anya nga deta? Wow! Pinakbal! Kaslata mo't lang ang dahil Pilipinas no kasto iti sinata. Una, naimas dayta, tadaramang na. Nga, mga tangarunan, tani, mapisira ko. Mabitla ang Frank. Ha? Agkararag ta pa yung muna, O sige, agkararag ka nga runan. Ngam di mo baybayagan, tani, mapisira ko na talaga. Anya? Joke! O sige, agkararag ka nga runan, Sharon. Iti kasta, makapangantamot ta. Oh, Doris, kumusta? Ay, sus, syakit di ati mang kumustakin ka, friend. Ha? Ano siya? Okay, aglaang mo't friend. Sige ngay. Kas makita ka talaga nga okay ka, friend. Madlaw nga inspirado ka. Ha? Ibagatan akasta, friend. Ngamnay, amuam kumati lugar mo, Sharon. Ha? Daytoy kat nain kapsatan apang magbaga. Isu asapay kumata di mo saksakitan. Kang runaan iti amin, di nakurkuraan, wan? Doris, panunutam dagiti mabalin nga ibunga ti aramidam. Di ka agtartarasudos. Amumot siguro ti kayat ko asawan, friend. Wan, friend, di ka danag. Taamuk tar aramidam. Kang runaan ti amin, amuk ti limitasyon ko. Katagyaman na, kiti kanay na panang palpalagip mo kanya. Ay, adalo man ti rabi. Nga maging gaita, diyak pala maalat iturog ko. Apay ngay, adyak mo dun maiwaksi ti panunod ko ni Frank. Ay, anyamat dun ti kastoy. Agayatak ka din, kankwana. Saan? Saan arumbang daytoy amarigregnak? Diyak kayat nga damadadahil a pamilya. Gapulaan kanyak. Pakabasulak ka di tagbalin anaragsak. Iti sidong ti lalaki nga daanan iti pamilya. Diyos ko, tulungan na ka di Isurum na niya ti rumbang nga aramidak. Hello, Frank? Nakaawag ka mat. Rabiin Jak nga rod maawatan tirik na, Sharon. Kaslak kayat ka makita. Anya? Anya nga tanong rumorta. Manan? Kailiw ka nga rod. Alamat na. O sige. Sa dino, ti pagkitaan ta. DJ Park. Mayat ija ta presko ti angin. Gumatang talangan ni Timriyan ta. Sige. Sikat ti makaam mo, Frank. Nakitam ka dino sa dino tayan ni Frank, Doris? Naka-break. At day jerwar. Kasla damat ka video call na. Ang mga no kasarsarita na ti anak na. Kasarsarita na ti anak na, ken ti asawa na, kunam Ha? O, apay akasta ti langam? Oray lalim mabasit ta pingping mo iti imbaga. Si kamot, Doris. San mo't Apay, agselselos ka? Ha? Ala dito Tila man malablabid mo ako na akon. Sumrag takit din tani. Nalpasan ti break tayo. Agtrabaho takit din, friend.
Kasano? Kabalam ka din, Sharon? Kano kabalam pa agorder ta pa iti naman pa. Sali, ado pa ito'y pulutan pa. Jak samutan kabaulan, Frank. Medyo natamaan ak ngamin. Ang mga jak kabaulan ti agawit iti dagus ko. No uminumak pa'y. Di kagdanag, kay tulog ka mat iti dagus mo, Sharon. Sige, talaga jak kayatin tuminom. Sika, ano kayat mo pa'y? No siya, talaga jak kayatin. Amangan ngamin no umuar no pilito pa tuminom. Okay. Tangay saan ka mat uminom, agawit ang arugan. Itulog kan di dagus mo. Kumatang kalangan iti inkan abir, tayo na magtunay di dagus mo. Sige. Sikat ti makam mo, Frank. Basta gawitan, tani. Makaturturog ako. O, apay akasta ti langam, Sharon. Kaslag sasadot ka mat. Ha? Kwa, Doris, napuyatan ak nga ron iti rabi eh. Kun, jak mauawatan ti rikak. Kasla, makasarsarwa ka jak mo. Kasla, tabirbiru ka kamakan. Ibagak ko mga aginaw ka, ngam awan mat nobyom ditoy. Ha? O, apay akasta ti langam. Kasla nakigtot ka matiti imbagak. Ha? Ay, kwa, saan mat, friend? Hangover lang, daytoy. Ay sus, apay, sinubraan nyo ngamin manan ay at iminom idirabi eh. Medyo. Ay na, naimbaglangan tajak simurot ka na kayo. Tano simurotak, ang mga nooray siya kat na hangover mat. May mayakid di kumaano, simurot ka. Iti kasta, saan ang naturog ni Frank iti dagus ko? Anya? Naturog ni Frank dagos mo kunam? Tahiwan mo. Di mo mutpig sa antag sa uang. Ang mga nod na makangagkan ka. Kutanya pa iti bagada. Ay sus, awan nga ruden naspakan ti raya-raya no pinaturog mo ni Frank dagos mo. Doris, Mamati ka kanyak, Sharon. Itataadan na pasamak kada kayo. Sigurado maulit kat maulit pa'y dayta. Puutam ti kunak, friend. saanan, friend? Huston tinaminsan apan nakailawan mi. Manipod ita. Ikarigata kun aliklikan ni Frank. Promise. Agyaman na kiti panang itulod mo man ng kanyak dito'y dagus ko, Frank. Awalan niya man na, Sharon. Ang mumas nga aramidak amin, basta para kin ka. Bana kapag yamanak matunay. Ngala, mapan ka nga rudan, tani. Agalas 12 ni titing nga trabi eh. Ang mga naawanin ti maabutam at train. Dahil tangarot ka. Awan ka din ata niya. Alas 12 mata. Anya nga tanong dito yaklangan dagus mo amaturog. Manan? Katuwa na. Apay, di nakailiw aya. Frank? Apay, di ka maasya namang paawit kanya. Katne, disorasan ni tirabi. Ha? Ano ka di? Kwa? Umanugot ka, tadito ako na maturog. Please, Sharon. Awan ka na, nadlaw mo, yanak ta. Kabayatan ti panagsarsari tayo ti video call itay. Bakit? Awan mo't lakay, apay. Kasla problemado, may. Aya, Why? Kat no kasla may kulkulang. Kasla tumay tayab di panunot na. Nakadadayaw ti nakaiturungan ti imatang na. Kabayatan ti panagsarsari tayo. Kasla absent-minded. jakbet nadlaw akas talakay. Wala ta makumikum kamot ngagdadait. Kabayatan ti panagsarsari tayo. Kasanaw kat isang sangbut ko matirip-ripir apantalaon. Namagam tuman mananinton umawag. Ang mga nadamat parikot jay anak ta. No bilang takasta, amangan no maipapan iti trabaho na ti ko na mapagparparikotan na lakay. Iso nga raw adamagam to inton umawag manan. Iti kasta, maamuan ta. Sige,
Bayam, ta ipasagit kunto adamagan indon umawag manad lakay. Sharon, laglagi pang kumaka na yon. Nga ay-ayatan kan ipatpatig ka unay-unay. Ay ayatan kamat, unay-unay, Frank. Isunala ang tasaanan akabaulan ti konsensya ti kastinger aramidan ta. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Nasaysaya at sa nupot dentan ti relasyon ta. Anya? Frank, diyak kayat ti makadadaal iti pamilya. Diyak kayat nga da masaksaktan ka po kanyak. Adda akong dita. Ang di mo't imbagak iden kan ka. Asaan to amaamon ti asawak ti may pupan ka data? Frank, laglagi pong kuma. Awan ti palimod adin to may butaktak. Dumteng tumot lang ti panawan. Amamon ti asawam tar aramidam dito abroad. Sharon, No apay mo't ngamin. Nga itatala ang anagam-am mo. No apay mo't ngamin. Asaan ta anagam-am mo idagpada tapay anawaya. Apay, Frank. mawatak tirik nam. Numaminsan, kastamat lang ti salsalutsudag. Ngam ore no kasta. Di ta kumamot pa idaman ti pagita. Pagustuhan ta kumalatat ang itirik nata, Sharon. Saan, Frank? Huston tinamidwa apan nakailawan ta. Sharon, Nasakit man. Ngam nasken awas-wasen tan ti relasyon ta. saan? Diyak umanugot iti kayat mo ang mapasamak. Anong, Frank? Agbasbasol ta iti asawam. Saan lang aday ta? Agbasbasol tapay iti matang ti Diyos. Amok na ita. Ngam pakabasulan ta ka dino agin inayat tamat. Frank, Apay, kabaalam kalit ibas tamang isinalatan kanya. Ha? tsaka mo. Ngam nasken nga aramidak, gapot ay so ti rumbang. Iso apang nga asim ta ited mun tinaan anay away-awayak. Pang nga asim, Frank. Jak amo, no kasano nga ilintag ko ti bidot ana aramid ko. Jak amo, no kasanok nga ilaban ti riknak iti lalaki nga inayayat ken inpatpatag ko nga uray amukmat nga daanan daytoy iti pamilya. Nakurapay lang a pamilya ti nagtaudak. Siyak ti inauna kada kami atallo nga agkakapsat. Nasapa apimusay ti amami gapu iti sakit akimbat kenkwana. Agmay-maysa nga rod ti inami anang isakad iti pagbiag mi. Awan ti nakaadal kada kami nga agkakabsat gapu ta kinay kayat min tinanggad wenno nagtrabaho gapu iti kinarigat ti biag. Inarapaap ko met ti agbalin abaknang. Sublian taman nga rod ti tawen 2013. Nobiak idi ni Grace. Kastoy man dagiti pasamak. Anya nga iti planom, Francis. May papanitan niya, Grace. May papan ka data, ah? Ha? 5 atawan damatgan nga agayan ayat. Awan ka di pa'y planom amang ikalay sa kanya? Ay, kahit madahanong tulata. Ang mumod na upay unong ko. Puray di simple laang ngamin di napatag makapagkalay satan. Damdamagan ngaminan dagiti dadakkal ko no kaano ti panagsimpata. Diyak kaya di simple lang ang kalay sa Grace. Ha? Kahit ko, kutipong ka. Inggram di ako na. Iti kasta, saan to ang malipatan dagiti tao at umaray. Angam Francis. Di ka din agkagad. Basta dahi tatarapahap ko akalay sa. Isa pang asim. Tatikan kumuntra. Iti kasta, saan tamanin nga agapa. Francis. Agurnong tapay sa tanto agkalay sa. Saan mo't siguro ang narigat nga awaton dahi ta? Agabrod ka ko na, Francis anak ko. Wala na.
Kahit ko ti agurno, para iti panagkalay sa amin ni Grace. Saan lang na ita? Kahit kumutla nga patarimaan to'y balay tayo. Iti kasta, presentablin to mo, tinto nagkasarak. Ay kat si kangarod anak ko. Noan niya ti amom apagsaya atam, di isaw ti aramidam. Wala nang. Umanay mo siguro dito talo at awan na pa nag-upload ko. At tanto mo siguro umdas nga urnong ko para iti panagkalay sa amin ni Grace. Ay kat mabalin mat siguro na. Basta lakit ti igaad mo ti manggad anak ko. Wen, awagak na ti Mildred. Tagpatulong akin ko na. Iti kasta, nabibiit ti pan na proseso dagiti papeles ko nanang. Hello Grace, imawa ka. Tagdakayat ko apun-kin ka. Namnama akong dayta, Francis. Ha? Di kagdanag, tadikan parigatan tay. Anya ti kayat mo asawon Grace? Siya kun amismo ti mangwas-was iti relasyon ta. Grace, di ka kumamot mang rabak iti kasta. Pangasim. Sa anak amang rabrabak, Francis. At dan sa baling ay ayatag. Iso alipatan na kon, talipatan kamatan. Bye! Saan Grace? Grace! Tawa ng bahay na babae. Hinagdag ng ti cellphone na. Saan na mabalin tayo ito eh? Saan? Uminom ka manan, Francis. Bantak mo malayan eh. Kahit ko lang ba't liwag ti sakit tinagam ko. Wen namanong aldawa na kasta ka. Laglagi pem nga awan ka iti Pilipinas. Saan nga agbalin ti kasta dito'y kaanakan? Tanunutam kumamad ti trabahom. Ante Mildred. Gusto daytan. Pangaasim tasaan kumanatangkan ti ulom. Awan ka iti Pilipinas kunakmanan. Maawatak ti riknam. Ngam importante mat ti trabaho. Amang ano'y katanda ka, no di ka pailang sumrag inton biga. Anya gamin ayatin na pasamak anak ko. Apay akala at ti panagawid mo kat saan mo pa'y analpas ti kontratam. Nagkatak iti trabaho na anak. Anya, ang apay, anya nga minti inalaramid mo. Diyak may pamay sa tagtrabaho. Gapo iti panangisina ni Chris kanya. Anya, Makababain man. Gamtay ito ti puno na anak. ay, unay kan anak ko. Ay etek unay ni Grace. Iso ti may sama kagapuno apay nagaproda. Para kumay ti masakbayan ti buklin minto pamilya. Gaman yan, pati lang pati na uray. Nagsakit na lang. Nagsakit. Ala, di kan agsangit anak ko. Padyag ang makasarak kan tumutla ang iti babae amang ipatagkang ka iti napudno. Nakaamamamot nga iti day na Francis ading ko. Katrabaho ka? Napintas mo't. Iso na lang ang tagtansamot ten anak na. Ay, kwa. Uwan man na. At damay sa anak ni Sina. Kat, dayjay ka diti kayat mong asawaan. Ha? Kayat mo ti maadtaan iti instant anak kasta ka di. Ni manang mo. Ay sus, agpanunot ka na imbagading ko. Amo mo't sigurong ti kinarigat ti biyag tayo. Ita, mangyawit kan mangpakan kapay iti di mo kapkapin ano. Manang. No mga asawa ka, jay addamot pa kairanudan Saan nga iti parparehas tayo laeng amarikrikat. Ha? Nadamag ko kat akursunada na ka ni Aileen.
Sinaam ni Sheena, tani Eileen termam. Sigurado nga agbalintuan na nam ay tibiyag mo, iti sidong ni Eileen, ading ko. So, Sheila, kung masapul awas-wasin tanti relasyon ta. Awan mabalin ko, no day dati pangadang mo, Francis. Sorry talaga. Sabay lang kumata mapakawanak. Okay laan. Tinapod mo na. Ninamnama kundi kasdi ang mapasama. Kalpasan ama mo mga adan anak ko iti kinabalasa. Sheila, saan nga iti kasta? Di kan agpalawag pa'y, Francis. Kas nakon, ninamnama kundi iti ang mapasama. Iso adi ka agdanag, tao kay aklaan. Sorry, Sheila. Ala, panawan nak dito yan. Di mon bayadan ti kinanta. Kasya kunti makaamo amang bayad. Sheila. Panawan na kun kunakmat. Katsapay la kuma. Tagbalin kanto anaragsak. Iti sidong ti sumaruno nga agbalin akayan ayat mo. Inton bigatan ti kasarda Francis kan Eileen. Ngumapay ngay, akasla naliday kayo matnanang. Ay, kasladyak payla ang ngaron mamatay nga agkasaran dya kapsat mo, Raquel. Ay kat mamati kayo ngamin ta isumot ti kinapudno nanang. Sapay kaslanadlaw ko nga adatang tangsit ni Eileen. Nang runa ti amada, kasla mata pobre. Ay na, amoy umatandag iti babak ng nanang. Talaga akas ta ti tsura na. Ngam numaam-am mong idaan na imbag. Nasisingpet na matlaang. Wen angam, ay. Di kay nga may nagpanunot iti negatibo Agyaman kayo kit di ta mga asawan ni Francis. Matungpalan ti arapaap na nga ing grande akalaysa. Ngamin, bak nang da Eileen nanang. Uray anya pa'y di bagpagam, Raquel. Talaga adyak makait na amang panpanunot iti agbalinto akasasaad jay adem. Talaga nga men asabali tinadlaw ko nga ugali ni Eileen. Sa di na tinanggap ka, Francis? Nagapo ako Jaylee. Anya tinapan mo inaramid ijay. Ha? Ay, kwa. Anya tinapan mo inaramid ijay, kunak. Napanak nagpawit iti kwarta dalala. Ha? Nagkunakan ka ang mabalin mo idaapaw itan iti kwarta? Ha? Nalipatam samatan nga aming nga addakan ka kat naggapo kanya. Eileen. Manipod ita. Ibagam amin kanyak apapapanan kan pangar-aramatang iti kwarta nga itad ko kan ka naawatan. Eileen mattabay di tiri sidak kalabalay. Maglawa na karagragsak da. Mayat di kakatawaan da. Ay. Uunayin. Kukwaklat naman ang dumapabal. Lusyak. Okay lang matamakit-kitak di daw naragsak. Maki-istorya. Yan maki-jamming akpay kit di katakwada. Uray amok nga day bagbagat di pamilya na kanya. Ngano siya? Kaslay parit na agragsakak no kadwak di pamilya. Kanayon na kami suot. Di pa'y makinistorya di pamilya. Ay, una yan, tigas piagasat ko anang asawa. Napan ka din ni Jewel House ni Francis? Wan, papa, nasapa rin mo. Apay ka di? Awan mo kiti. Wala ka na saan pahirapan. Gagme, altawan na. Kanayon matkat di ama sapa amapan, papa. Masapsapa ngamin amaririing. Iso ama sapsapa mat amapan ijay warehouse. Ay kadrapang dalaga. Naskan lang nga pagrigatan na ba? Tikan ka rin na. Ha? Kasi di ka na kung ay pagkakengay ha. Saan nga umdas ti ayat-ayat lang tapno tumuras ti negosyo. Nangruna,
kat may salang mat nga ordinaryo at tao tinakiasawam. Papa, Tinegosyo kat negosyo. Iso ano kaya't mo tag progreso? O saram tao tag mo? Saan ka mat siguro ako lang? Tapno di mo maawatang tigat kwasawan, Aileen. anyat ko ko ang ngay Francis. Ay tawan, ngam aging gayta, di ka pa ilaang nakarupot. Sa dino ti papanantaya. Di mat imbagak idi kalman ang masapat ang agpalaon yun ita. Agpabinyag ti may sa agayim ko, kat inalanak aninang ti anak na. Kastaya, kagawan mo timbagbagam. Ala, awanin ti ado pa'y asaw. Agrubot kakit din tani, aldawan. Sapay adayo pa'y ti biyahit na. O sige, urayan akbasitan tagdi ko sa klabit. Agawa am atani, aldawan. Dinak manan pagurayan iti mabayan. Hello, Manang Raquel. Nakaawag ka man? Wan, adin ko. Mangibaga ako maiti kwartam. Naimbaglaan nga igatang po iti agas ni nanang. Naipos nga minon ti agas na. Kasta ka di? Wan, kan nayon ang matan a iti pang grocery. Kan igatang po iti daduma pa ang masapsapol dito balay. Sige, Manang. Bayam tamang ipauitak to apaman na makadiskitarak. Ha? Makadiskitar ko nam? Well, Ay kat tumawat kan a iti asawam. Ibagam tagpaimot dito balay. Jay launay agas ni nanang. ha? Ay, kuha. Apay, di mo lamaasyanan kada kami? Ibagam ngamin at isasaadan mi ditoy, iti kastaan mo naman. Ibagam tamang ibingay mo't uray tiping laang ti kinabak nang da. Ha? Wano da kamin kininanang ti umay di tabalayo, tani. Di da kami mo't masango nga umay pasyaran. Bisi kayon samot unayan nga papabak na nga din ko. Ay, kuha. Saan naman lang? Bayam ta kasaritak to na Eileen. Ibagak tong may kami pumasyar di tabalay. O na yung tigas to yung kasap ko. Ay ko na itibagit. Gapoy tigas to yung nagtungtong pala. Baka nang nagpasuti na sawa. Ngam sa anak mat anaragsak. Kaslak mabagbagkal, itikas ko ya sa saadik. Nagtrabaho ak, ngamawan pulos may gamakakwarta. Kapag damot amin kinailin. Lubot dumawat akin ko na. Masapul nga amuan na pa iti pangusarak. Diyos ko, at nakalintay ito yung biyag ko. Dahito'y katintidosa. Gapoy ti kinambisyoso. Dahito'y katintidosa. Gapoy ti panangikalang ko kinisina. Awal ka di karbangak. Nagragsak. Anyangay ti ko na di adim, anak ko. Urayin tayo at agawid tanto ka na dito'y balay nanang. Kanaw? Wen nga rod, isumot ti ko nana. Jak lapat yan. Na, taapay mo't ngay adiyo pa dyan. Kat iso nga rod timbaga ni Francis nanang. Mamati aktaw inton adadan dito balay. Ha? Kat nung manipod ng asawa ni Francis, kat man manumatan nga agawid dito balay. Mabilbilangan ti panagawid na, manipod nag-asawa dakin ni Aileen. Ay kat ugali na ananang. Talaga kasta dagiti makias-asawa kan mga sa-asawa. Anya ngay nga rod kat adamot kan pamilyada. Kan maysa, sigurado ama kumikum damot kadagiti trabaho da. Marikrik na kasaan akasta ti mapaspasamak ijay ade, Raquel. Ha? Ne, pagkunaan nyo mo't ngay nanang. Marikrik na nga ada parikot na. Anya ngay kumatiparikot na, kat nakabakbak nang matya inasawa na. Ay basta, marikrik na nga dasaan anasaya at amapaspasamak ijay adem kunak lang arudan. Anya? Amaw kasaan anasaya at titrato ni Aileen kang kuwana.
Kita amlaangan idinaudi ang nagawidan da. Nagmalmalam ang nagpupok ni Aileen ijay silid da. Dandan ni iyo nag-amin jay adim ti kasapulan da. Ultimo danom kat payawat na pay. Di pay mat umay makiistorya kada tao. Ay kat nabannog nga tamat ananang. Oho, talaga kit di nga nangato ti purwana. Iday ka pa'y apalpaliiwan anak ko. Okay ka laang ka day. Adan samot parikot mo. Awan, nana. Okay akla. Nairuwamak mo tan iti kastoyabyan. Inaldaw a trabaho. Baon dito'y, baon ijay. Mabanog, aginana. Kastalatan ti rutin ko. Awan nagbaliwan na. Ang anak ko, asawa kin manugang mo, tibus mo. Okay laang kadiking kadayta. Okay laang kadi nga oray ibaon-baon da ka. Dahito sigurong tigasat ko, nanang. Dahito sigurong tipayat ti panangisinak idi ginisina. Ha? Ne, anya ti kayat mo asawan anak ko? Malagipyo ka di pa ni Sina. Wen kat nuday jay ti kasisingputan kadagiti inyam amum anobiyam. Kinapulno na. Inayat kinimpatig kumit ni Sina. Isu na lang. Tanakiwin na suwasak kinkwana. Gapukin ni Aileen. Yamok namin iti. Kat no mga sawa kiti baklang. Agbalin mo't anagin awa ti biyag ko. Ha? Yamok iti. Kat ti panangasawa kina Aileen agbalin na sungpat ti ginarigat ti biyag tayo. Saan gayam? Takasla nakarkaro pa'y anay mamagtayo iti kinarigat. Ay, Frances anak. Talaga siguro na daytoy tinayto ding agasat ko. Daytoy siguro titusak. Kapoy ti kinambisyoso. Anak, saan nga amin apanubok adumtang itibiyag tayo kat dusa. Dagitoy kat palagipla ang ti Diyos, asaan nga amin nga ambisyon, wano arapaap tayo kat matungpal. Dagiti daduma kat dumteng, wano sumangbay tapno mangted iti adal. Aging gaita, awan payla ang nagbaliwan ti sitwasyon mi nga agasawa. 5 atawan mi metten nga agdandan na, ngam awan pay anak mi. Nasingpet metkit din ni Aileen, ngam numay papanan iti pamilyak ti saritaan, agbaliw adagos ti mudna. Kasla di na kayat atulungak ti pamilyak, babaen iti kwarta ti pamilyana. Jaklat na nagtagtagari tadyak kayat nga agapa kami. Agtungtung palaklatan iti pagayatan na, nga uray no daduma kat saan akon anaragsak iti araramidag. A hanger to hang my clothes in the closet. This is a baby bottle. A baby drinks milk from a baby bottle. This is a baby bottle. A baby drinks milk from a baby bottle. I use an envelope to send a letter. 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 These are seeds. These are seeds. These are seeds. These are seeds. This is a raincoat. I wear a raincoat to stay dry in the rain. This is a raincoat. I wear a raincoat to stay dry in the rain. This is a face mask. This is a face mask. This
is a watering can. I use a watering can to water the plants. This is a watering can. I use a watering can to water the plants. This is a camera. This is a camera. This is a camera. This is a camera. These are building blocks. I use building blocks to build a tall tower. These are building blocks. I use building blocks to build a tall tower. This is a blood pressure monitor. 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 This is a helmet. I wear a helmet to protect my head. This is a helmet. I wear a helmet to protect my head. This is sandpaper. I use sandpaper to make wood smooth. This is sandpaper. I use sandpaper to make wood smooth. I use a peeler to skin carrots. I use a peeler to skin carrots. Fertilizer helps the plants grow. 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 This is a spatula. I use a spatula to flip food. This is a spatula. I use a spatula to flip food. This is a seatbelt. I use a seatbelt to stay safe in the car. This is a seatbelt. I use a seatbelt to stay safe in the car. This is a wardrobe. I use a wardrobe to store my clothes. This is a wardrobe. I use a wardrobe to store my clothes. This is a scale. I use a scale to weigh myself. This is a scale. I use a scale to weigh myself. This is an air conditioner. I use an air conditioner to cool the room. This is an air conditioner. I use an air conditioner to cool the room. This is an umbrella. I use an umbrella when it rains. This is an umbrella. I use an umbrella when it rains. This is a dustpan. I use a dustpan to collect swept dirt. This is a dustpan. I use a dustpan to collect swept dirt. This is a thermometer. This is a thermometer. This is a thermometer. This is a thermometer. I use a lawnmower to cut grass. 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 This is stethoscope. This is stethoscope.
This is a first aid kit. This is a first aid kit. This is a car key. This is a car key. This is a lawnmower. I use a lawnmower to cut grass. This is a lawnmower. I use a lawnmower to cut grass. This is a globe. I use a globe to see the world. This is a globe. I use a globe to see the world. This is a diaper. A diaper. This is a diaper. This is a diaper. A diaper. This is a diaper. This is a bookshelf. I use a bookshelf to store my books. This is a bookshelf. I use a bookshelf to store my books. This is a trowel. I use a trowel to dig in the garden. This is a trowel. I use a trowel to dig in the garden. I ride a bicycle. I ride a bicycle. I ride a bicycle. I ride a bicycle. This is dental floss. I use dental floss to clean between my teeth. This is dental floss. I use dental floss to clean between my teeth. I pack my clothes in a suitcase. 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 This is a syringe. This is a syringe. This is a syringe. This is a syringe. This is bleach. I use bleach to whiten my laundry. This is bleach. I use bleach to whiten my laundry. This is a compass. I use a compass to find the right direction. This is a compass. I use a compass to find the right direction. This is a lawnmower. This is a lawnmower. This is a lawnmower. This is a lawnmower. This is a scale. I use a scale to check my weight. This is a scale. I use a scale to check my weight. This is fertilizer for the plants. This is fertilizer for the plants. I wear headphones to listen to music. I wear headphones to listen to music. This is a bolt. I use a bolt to fasten metal parts together. This is a bolt. I use a bolt to fasten metal parts together. This is fertilizer. I use fertilizer to help my plants grow strong. This is fertilizer.
I use fertilizer to help my plants grow strong. This is a television. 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 I use a whisk to mix the batter. Woo. I use a whisk to mix the batter. Woo. This is a spatula. I use a spatula to flip pancakes. This is a spatula. I use a spatula to flip pancakes. This is an envelope for my letter. This is an envelope for my letter. This is a colander. I use a colander to drain pasta. This is a colander. I use a colander to drain pasta. This is duct tape for fixing things. This is duct tape for fixing things. This is a scale. I use a scale to weigh myself. This is a scale. I use a scale to weigh myself. I pack my clothes in a suitcase. I pack my clothes in a suitcase. This is a globe. I use a globe to learn about the world. This is a globe. I use a globe to learn about the world. My alarm clock wakes me up in the morning. My alarm clock wakes me up in the morning. This is a bolt. I use a bolt to hold pieces together. This is a bolt. I use a bolt to hold pieces together. This is a dictionary. I use a dictionary to look up words. This is a dictionary. I use a dictionary to look up words. This is a power bank. I use a power bank to charge my phone. This is a power bank. I use a power bank to charge my phone. This is a first aid kit. I use a first aid kit when someone is hurt. This is a first aid kit. I use a first aid kit when someone is hurt. This is a map. I use a map to find my way. This is a map. I use a map to find my way. I use a jump rope to exercise. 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 This is a balloon. This is a balloon. This is a balloon. This is a balloon. These are slippers. I wear slippers to keep my feet warm. These are slippers. I wear slippers to keep my feet warm. I use tape to stick things together.
use tape to stick things together. This is a trowel. I use a trowel to plant small flowers. This is a trowel. I use a trowel to plant small flowers. This is a ruler. I use a ruler to measure things and draw straight lines. This is a ruler. I use a ruler to measure things and draw straight lines. This is a pill. This is a pill. This is a pill. This is a pill. This is a face mask. This is a watering can. I use a watering can to water the plants. This is a camera. This is a camera. These are building blocks. I use building blocks to build a tall tower. This is a blood pressure monitor. This is a blood pressure monitor. This is a helmet. I wear a helmet to protect my head. This is sandpaper. I use sandpaper to make wood smooth. I use a peeler to skin carrots. Fertilizer helps the plants grow. Fertilizer helps the plants grow. This is a spatula. I use a spatula to flip food. This is a seatbelt. I use a seatbelt to stay safe in the car. This is a wardrobe. I use a wardrobe to store my clothes. This is a scale. I use a scale to weigh myself. This is an air conditioner. I use an air conditioner to cool the room. This is an umbrella. I use an umbrella when it rains. This is a dustpan. I use a dustpan to collect swept dirt. This is a thermometer. This is a thermometer. I use a lawnmower to cut grass. I use a lawnmower to cut grass. This is stethoscope. This is a first aid kit. This is a car key. This is a lawnmower. I use a lawnmower to cut grass.